Historia Paranormal 18. Desde el día en que lo perdí, la vida dejó de ser la misma. Cada amanecer me encontraba atrapada en un ciclo interminable de dolor y nostalgia, una rutina de soledad en la que el tiempo se desdibujaba entre lágrimas y recuerdos. Lo había amado con cada fibra de mi ser, y su ausencia dejó un vacío que parecía imposible de llenar. En los primeros días, la casa misma se convirtió en una tumba de memorias, donde cada objeto, cada rincón, me hablaba de él. No podía escapar de la sensación de que, en cualquier momento, volvería a entrar por la puerta, con esa sonrisa cálida que siempre iluminaba mi mundo. Pero la puerta permanecía cerrada, y el silencio reinaba donde antes había vida. Fue en esos días, cuando la tristeza parecía inagotable, que apareció por primera vez el colibrí. Era una tarde gris, el cielo cubierto de nubes que se arremolinaban en el horizonte, reflejando la tormenta que yo sentía en mi interior. Me encontraba en el jardín, un lugar que había compartido tantas veces con él, donde solíamos sentarnos a escuchar el canto de los pájaros y hablar sobre cualquier cosa y todo al mismo tiempo. Ese día, sin embargo, el jardín estaba en silencio y el aire parecía cargado de una pesadez que hacía difícil incluso respirar. De repente, lo vi. Un pequeño colibrí de plumas brillantes apareció entre las flores, sus alas moviéndose a una velocidad vertiginosa, creando un zumbido suave que cortaba el silencio como una caricia. Se acercó a mí, flotando en el aire, y durante unos segundos que parecieron eternos, nuestros ojos se encontraron. Nunca antes había visto a un colibrí tan de cerca, y mucho menos uno que se comportara de manera tan mansa. No huía, no se asustaba. Simplemente estaba allí, como si estuviera esperándome. El colibrí permaneció suspendido en el aire frente a mí, sus pequeñas alas creando un movimiento casi hipnótico. Sentí una conexión instantánea, una corriente de emoción que me recorrió el cuerpo desde la punta de los dedos hasta lo más profundo de mi corazón. Algo en su mirada, en la forma en que me observaba, me hizo sentir una presencia que no podía explicar. Era como si, de alguna manera, él estuviera allí, mirándome a través de los ojos de ese pequeño ser alado. Esa primera visita fue breve, pero dejó una impresión imborrable en mi alma. El colibrí se quedó solo unos minutos, lo suficiente para que una sensación de calma inexplicable me envolviera. Luego, con un suave aleteo, se alejó entre las flores, dejando tras de sí una paz que no había sentido desde su partida. Me quedé allí, inmóvil, mirando el lugar donde había estado, con las lágrimas brotando de mis ojos, pero por primera vez, no eran lágrimas de dolor, sino de consuelo. Los días siguientes transcurrieron en una especie de neblina, donde el dolor seguía siendo mi compañero constante, pero ahora, mezclado con una curiosa esperanza que no podía ignorar. Empecé a pasar más tiempo en el jardín, sentada en silencio, esperando, anhelando volver a ver al colibrí. Y no tuve que esperar mucho. Apenas unos días después, el colibrí regresó. Esta vez, lo vi llegar desde lejos. Sus alas vibraban con esa energía incesante y voló directamente hacia mí, como si supiera exactamente dónde encontrarme. Se posó en una rama baja, tan cerca que podía ver el destello metálico de sus plumas bajo la luz del sol. No era una visita común, lo supe en el momento en que nuestros ojos se encontraron de nuevo. Había algo en la forma en que se movía, en la manera en que me observaba, que me hacía sentir que no estaba sola, que él, de alguna manera, estaba allí conmigo, comunicándose a través de ese pequeño ser. Me acerqué lentamente, temiendo asustarlo, pero el colibrí no se movió. Parecía esperar pacientemente, como si supiera que necesitaba tiempo para asimilar su presencia. Me detuve a solo unos centímetros de distancia, y allí nos quedamos, en silencio, compartiendo un momento que parecía trascender lo mundano. Sentí una paz profunda, una calma que suavizó el dolor constante en mi pecho. Y en ese momento supe que estaba recibiendo un mensaje, uno que no podía ser expresado con palabras, pero que mi corazón entendía a la perfección. Las visitas del colibrí se volvieron frecuentes. Cada tarde, a la misma hora, aparecía en el jardín, siempre en el mismo lugar, siempre con la misma calma. Empecé a notar patrones en su comportamiento, pequeñas señales que parecían cargadas de significado.
A veces volaba en círculos a mi alrededor, otras veces se posaba en la misma rama y me miraba fijamente. Había días en que traía consigo un destello de luz en sus plumas, un brillo que parecía provenir de otro mundo. Y cada vez que se iba, me quedaba con la sensación de que él, mi amado, estaba más cerca de lo que podía imaginar. Una tarde en particular, la visita del colibrí fue diferente. El cielo estaba despejado, y el sol comenzaba a ponerse, tiñendo el jardín de tonos dorados y naranjas. El colibrí llegó, como siempre, pero esta vez se posó directamente en mi mano extendida. Mi corazón se detuvo por un momento. Nunca antes había permitido que un ser tan frágil y libre se acercara tanto. Sentí la suavidad de sus pequeñas patas en mi piel, el suave batir de sus alas como un pulso de vida que resonaba con el mío. Cerré los ojos, y en ese instante, una oleada de emociones me abrumó. Era como si todo el amor, la tristeza, la pérdida y la esperanza se unieran en un solo sentimiento profundo que me hizo entender que, aunque su cuerpo ya no estaba conmigo, su espíritu vivía en este colibrí. Pasaron las semanas, y cada encuentro con el colibrí se convirtió en un ritual sagrado, una comunión silenciosa entre mi alma herida y el mensaje que él me enviaba. Había días en que las lágrimas volvían, pero el colibrí siempre estaba allí, para recordarme que el amor que compartimos no había desaparecido, solo había cambiado de forma. Y aunque los escépticos podrían decir que todo era una coincidencia, que solo era un pájaro en busca de néctar, yo sabía que era más que eso. Hubo una vez, una visita que no olvidaré jamás. El cielo estaba nublado, y una tormenta se acercaba. El aire estaba denso, cargado con la promesa de lluvia, pero el colibrí apareció como siempre. Esta vez, sin embargo, se quedó más tiempo. Se posó en la rama más baja, y su mirada me atravesó con una intensidad que me hizo temblar. Sentí que quería decirme algo, algo que no podía comprender del todo, pero que me llenaba de una mezcla de esperanza y resignación. Permaneció allí, incluso cuando las primeras gotas de lluvia comenzaron a caer. No se movió, no huyó, como si esperara que entendiera lo que estaba tratando de comunicarme. Cuando finalmente se fue, con la tormenta ya en pleno apogeo, supe que había sido su última visita. Una parte de mí quería negarlo, quería aferrarse a la esperanza de que volvería al día siguiente, pero algo en lo más profundo de mi ser sabía la verdad. Me quedé bajo la lluvia, sintiendo cada gota como un adiós que no quería aceptar, pero que, al mismo tiempo, me daba paz. Las semanas que siguieron fueron extrañas. El colibrí no volvió, pero la paz que me había dejado permaneció. Aunque el dolor seguía presente, aunque la tristeza nunca desapareció del todo, había una nueva comprensión en mi corazón. Sabía que, de alguna manera, él estaba en paz, y eso me permitió encontrar la mía. A veces, cuando el viento sopla suavemente en el jardín, cierro los ojos y puedo casi sentir el aleteo del colibrí, ese pequeño mensajero que me ayudó a atravesar el abismo de la pérdida. Y aunque sé que hay quienes nunca entenderán, que dirán que todo fue producto de mi mente, yo sé la verdad, porque en ese colibrí vi reflejado el amor eterno, ese amor que nunca muere, que nunca desaparece y que siempre encontrará una manera de volver a nosotros en las formas más inesperadas, en los momentos más oscuros, para recordarnos que nunca estamos solos. Y así, aunque el colibrí ya no visite mi jardín, su presencia sigue viva en mi corazón, como un recordatorio constante de que, incluso en la muerte, el amor sigue siendo el lazo que une nuestras almas, más allá del tiempo, más allá de la razón, más allá de todo lo que podemos comprender.